Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün Dyson SV12 model süpürgenizin motorunu değiştireceğiz. Bunun için ilk olarak ihtiyacımız olan aletleri belirleyelim. Bir tornavida seti, bir pense ve temizleme malzemelerine ihtiyacımız olacak. Motor değişimi için doğru aletleri kullanmak, işlemi kolaylaştırır. İlk adım olarak, süpürgenizi kapatın ve fişini çekin. Güvenlik her zaman öncelikli olmalıdır. Ardından, süpürgenin gövdesindeki vidaları açmaya başlayalım. Tornavida ile dikkatlice vidaları sökün, bu, motorun yerinden çıkarılması için gerekli. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu hizmet, işlemi sizin için daha da kolaylaştırabilir. Vidaları söktükten sonra, süpürgenin üst kısmını nazikçe kaldırın. Motorun yerini gösteren kabloları dikkatlice ayırın. Kabloları çıkarırken, hangi kablonun nereye ait olduğunu not almak faydalı olacaktır. Herhangi bir karışıklık yaşamamak için, bu aşamada dikkatli olmalısınız. Motoru çıkarırken, yerine oturduğu yerden nazikçe çekin. Eski motoru çıkardığınızda, motorun etrafındaki alanı temizleyin. Toz ve kir, yeni motorun performansını olumsuz etkileyebilir. Temizlik için bir fırça veya hava kompresörü kullanabilirsiniz. Yeni motoru yerleştirmeden önce, eski motorun yerini kontrol edin. Yeni motorun bağlantı noktalarına dikkat edin, doğru yerleştirilmesi son derece önemlidir. Motoru yerleştirirken, kabloları doğru şekilde bağlayın. O aşamada, tamir öncesi fiyat teklifimizi de değerlendirebilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşarsanız, profesyonel destek almak iyi bir seçenek olabilir. Motoru yerleştirdikten sonra, süpürgenin üst kısmını kapatın ve vidaları tekrar takın. Vidaları sıkarken, aşırı güç uygulamamaya dikkat edin. Süpürgenizin ömrünü uzatmak için önemlidir. Son olarak, süpürgenizi test edin. Yeni motorun düzgün çalıştığından emin olun. Eğer her şey yolundaysa, işlemimizi tamamlamış oluyoruz. Unutmayın, telefon yok, seyahat yok, sadece süpürgenizin motorunu değiştirmek için gereken adımları takip ettiniz. Artık Dyson SV12 süpürgeniz yeniden kullanılabilir durumda. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.